Nekako sam se čak na kraju morao i konzultirati sa Vičanom, pošto je u toj postavi, da uopće evo, malo vratimo se unatrag, pošto je to bilo prije jako dosta godina. Tako da, ali mislim da je sedmorka koju sam izabrao, mislim da je onako, jedna kvalitetna sedmorka koja bi i danas bila jako opasna. Na golu je Frano Vičan, mislim o Vičanu previše pričat, mislim da svi znaju koji su igrali s njim, kolike su probleme imali i koliko je donio radosti i Hrvatskoj i mladosti i Jugu, Primorju, tako da onako mislim da je jedan onako golman koji je primjer golmana koji bi trebao biti znači, na jednom vrhunskom nivou, koji prati igrače, na koji način pucaju, šta rade. Tako da mislim da je jedan, makar kažem, imali smo mi tu još stvarno kvalitetnih golmana i to uopće nije upitno, i Školnekovića i Pavića, tako da, ali evo, moj izbor je na kraju bio Frano. Bila je konkurencija velika, igrali smo 3 godine zajedno, sam igrao sa Borisom Zlokovićem i njega sam stavio u tu sedmorku. Mislim da je bio jedan kompletan centar od napada, obrane, kontranapada gdje je odlazio znači, jedan brz, pokretan, čak za današnje vrijeme bi bio jedan izuzetno kvalitetan centar, makar je prestao igrati prije, ne znam, 5, 6, 7, 8 godina, ali stvarno je u svoje vrijeme bio jedan od najboljih centara. Kažem, opet, bio je tu i Miles Modlaka, i Hina i tako dalje, ali evo na kraju sam se odlučio na njega. Na lijevoj strani Hristos Afrodakis, znači s njim sam isto igrao i mogu reći da je stvarno jedan vrhunski igrač, pregleda igre, odličnog šuta i mislim da je jedan od najboljih grčkih igrača svih vremena, tako da jedno što smo prijatelji, ali bez obzira na to mislim da je stvarno pokazao jednu vrhunsku kvalitetu na tim pozicijama na kojima je igrao. Carlo Silipo, kapetan talijanske reprezentacije, s njim sam igrao isto tako u Italiji. Znači, jedan od najboljih talijanskih igrača isto svih vremena, stvarno odličan čovjek, odličan igrač, preuzima odgovornost, bori se za ekipu, tako da stvarno prevelike priče nema jer je stvarno jedan od najboljih bio na svim pozicijama kojima je igrao. Nešto sam i odradio tu i za reprezentaciju 12 godina, u mladosti, u po Silipu i po Italiji i još drugim klubovima, ali evo to neka najznačajnije postignuće isto sa mladosti, 3 lige prvaka, sa po Silipom 1 liga prvaka, prvenstvo, s mladosti puno više prvenstava, ali stvarno evo imao sam jednu lijepu karijeru, žao mi je što sa reprezentacijom nismo više osvojili, ali evo, sa mladosti smo to nadoknadili. Desna strana, rekli bi svi da ću nekog ljevaka, ali evo, odlučio sam se za 2 dešnjaka. Zdesla Vrdoljak s kojim sam igrao i u mladosti u reprezentaciji, znači igrač koji je stvarno dugo godina čak i bio zaboravljen malo. Međutim, vrhunska kvaliteta, brz, znači plivač, šuter, pregled igre, znači kompletan igrač. I što je pokazao, kažem i na kraju i u Atlanti gdje smo bili zajedno pa do kasnije i reprezentacije kad ga je Ratko ponovo zvao u mladosti i tako dalje. Tako da mislim jedan kvalitetan igrač, kompletan. Drugi sa kojim sam igrao, ali ne toliko puno u reprezentaciji, ali mislim da ga se ne smije izostaviti je Miho Bošković. Miho koji je stvarno jedan isto odličan čovjek, igrač, šuter, plivač, znači stvarno je dao jako puno za hrvatski vaterpolo i evo on je znači, zajedno sa Zdeslavom na desnoj strani. Prvo što se recimo na toj ekipi vidi da je
da bi imala sigurno čvrstu obranu, kontranapad bi bio stvarno onako ubitačan, a što se tiče napada također, tako da ovako jedna kompletna ekipa jedna kompletna sedmorka recimo, ne ekipa, koja bi napravila sigurno visoke rezultate, da li u klupskom reprezentativnom vaterpolu.